Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыгар Ил Дарханныын аһаҕас кэпсэтии биэриини көрөҕүт. Айсен Сергеевич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Айсен Сергеевич, бүгүн кэпсэтиибитин былырыыҥҥы дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин кэлэн барбытын туһунан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Ол курдук, ровно биир сыл ааста. Дойдубут президенэ кэлэн туруорбут соруктара хайдах туолан эрэллэрий? Былырыын баччаҕа бэс ыйын уон ахсыс күнүгэр биһиги президеммит Владимир Путин Дьокуускай куоракка кэлэ сылдьыбыта. Бэрт элбэх мунньаҕы ыытан, хас да сиргэ сылдьан, төһүрдээн, мантан үөрэн-көтөн, олох саха сирин хайдыытынан астынарын биллэрэн көппүтэ. Москва тиийбитин кэннэ сотору кэминэн улахан протокол таххыбыта. Былырыҥҥы кини кэлиитэ билигин бу биир сыл ааспытын кэннэ көрдөхпүтүнэ туох уруккылардааҕар уратылаах этэ. Кини таһаарбыт анал быһаарыыларыгар бу хир баайын хостооһун туһунан биир тыл суох. Барыта дьон туһугар, дьон хапытаала хайдарын туһунан, креативная экономика хайдарын туһунан, инновационнай экономика хайдарын туһунан бу хаха эрэ кэнники кэмҥэ бу Россияҕа барытыгар, аан дойдуга барытыгар бэйэтин букучуты били дьон дьоҕурун хайыннаран, креативная экономиканы хайыннаран биллибитин туоһута буолар. Ханаан да көрдөхө кини манна кэлбит мунньахтара барыта ол туһунан этэ. Бу эдэр ыччаты хайдах ити специаль хаҥа специалист киллэрэбитий, эдэр ыччаты хайдах үөрэтэбитий, бу креативный экономиканы хайдах өйүүбүтүй, музыкабыт оскуолатыгар сылдьыыта даҕаны барыта оннун аналлаах. Ити программа ханна да хуох Туймаада стадиоҥҥа тиийэн эмиэ бу били Азия оҕолорун оонньуута хайдах бэлэмнэнии бара турарын эмиэ көрөн. Ити барыта дьиҥэ баара көрдөрө бу биһи президеммит хаха иһирэн көннөрү хир баайын хостуур регионара курдук буолбакка, кини манна кыдьыкты олох бэйэтэ улахан талааннаах, дьоҕурдаах, элбэх омуктаах норуот олорор уонна бу регион кыдьыкты Россияны бу ити өттүгэр инники хайыннарар кыахтаах диэн ити билиниитэ. Уонна то кыдьыктыы онно элбэх быһаарыы ыллыбыта. Ол курдук эппитин курдук үрдүк музыкабыт оскуолата билигин тутулла турар. Үүрбэ алта сыл бүтүөр дылы үлэҕэ киллэриэхпит диэн эрэллээхпит. Биһиги инновационнай тэрилтэбитин өйүүр туһунан эмиэ анал быһаарыта тахсан, бу биһиэхэ эрэ буолбакка, Уһук Илин регионнарыгар барытыгар туһалыыр. Онно ыллыбыт эмиэ ити хамнас төттүгэр буоллун, бу Уһук Илин дьонун-сэргэтин өйөбүл туһунан эмиэ быһаарылар. Бары билигин бу соҕотох Саха эрэ буолбаккалар, бу манна баар регионнарга барытыгар эмиэ үрдээн туһалыы тураллар. Ити халга этэр буоллахха, онно били экстра синемабытын эмиэ кэпсээбиппит. Ити атын IT паркабыт проектор, ити креативнай квартал турда, онну үлэлии сылдьар оҕолор проекторын кэпсээммит. Уонна Хахабыт киинэтин көрдөрөммүт. Билигин кыдьыктыы отон биһиги Хахабыт киинэтэ хайда турар, өйөбүл буола турар. Уонна то биһиги президеммит бэйэтэ эмиэ онно былырыын чопчу өйөөн, бу Алдан диэн ити бу анал байыаннай операция туһунан биир бастакы киинэ таҕыста, полнометражный киинэ. Ити бу Хаха сирэ ити киинэни уһулбут эмиэ санаабар эмиэ то элбэҕи туоһулуур. Ол иһин бу былырыын биһиги президеммит манна кэлэн баран биэрбит сорудахтара туола тураллар. Элбэҕи уже туолла. Ол курдук ити ойуур баһаарданан утары киирсигэ мин били бииргэ көрсүбүтэр эмиэ эппитим бу Владимир Иванович биһиги сыл аайы улахаммыт бэп буолан һин биир отун биһиэхэ баһаардар үөскүү тураллар диэн ону утары киирсэбит һин биир били баһаардары оҥоруорабыт ол гынан баран хомойуох иһин биһиэхэ хаччыны куруук сыл бүппүтэ кэннэ сыл бүтэһик күннэригэр аахсаллар ол иһин ахсынньы бүтэһик күннэригэр дьэ манна үөһэ аллары түһүү буолар ол хаччы киирдэҕинэ биһиэхэ үлэлээбит ити авиация буоллун, лесоохранабыт тэрилтэлэрэ буоллун, үлэлээбит чааһынай да дьоннор буоллуннар ити мобилизованный диэн олору кытта төлөһөрбүтүгэр дьаһаама ылбыт бүтэһик күннэригэр элбэх үлэ барыбытын күүтэр ол иһин дьиҥэ баара сыл инниттэн биһиэхэ бачча-хачча кэлиэхтээх диэн былаанныырбыт эбитэ буолла биһиэхэ үлэбитигэр да үчүгэй буолуо этэ уонна уопсайынан ити баһаарга да киирсэрбитигэр эбитэ үчүгэй буолуо эбитэ буолуо мин бу улаханнык түөрт сылы быһа онтон баһаарга да киирсэ мин бэйэм ити телеханаалаахпын диэн эпиппин эмиэ өйөөн биһиги быйыл бу төһө даҕаны Россия бюджета чахчы кистэлэҥ буотах улахан ыараханнары көрсө олорор. Ол үрдүнэн биһиэхэ үбүлээһини икки аҥаар түүллаатынаран билигин бу дьикти биһиги орто бэлэммит быдан ордук. Президеммит былырыын кэлэ сылдьан манна биһиэхэ үрдээх элбэх үчүгэй быһаарыллалар. Кэлники ото кэнэҕэскэ даҕаны элбэх уона сыл ити биһиэхэ көмөлөһүө диэн эрэллээхпит. Дойдубут президенэ Саха сирин олохтоохторо олус талааннаахтар уонна айар дьоҕурдаахтарын бэлиэтээн турар. Онуттан өйүүр уонна ону күүһүрдэр үлэ күн бүгүн ыытылла турар. Ол курдук Россия күнүгэр Аллараа Бэстээххэ культура национальнай бырайыагынан тутуллан кулууп киирдэ. Горнай Бэс күөлүгэр эмиэ аҕыйах хонуктааҕыта Бу президеммит быһаччы этиитинэн элбэх хайысхалаах киин үлэҕэ киирдэ. Бу кииннэр нэһилиэк олоҕо сайдарыгар туох суолталаах буолуохтарай? Куруук этэбин, этиэм даҕаны бу билиҥҥи үйэҕэ урукку да өттүгэр ханнык баҕарар омук бэйэтин культуратын харыстаабатаҕына, бэйэтин культуратын хайыннарбатаҕына, хайдах да кини өрө барар, хайдар кыаҕа суох. Ону сорохтор умна эһэллэр. Итиччэ культура ол кэлин даҕаны быһаарыахха сөп этэ, билиҥҥи ыарахан кэмҥэ атын кыһалҕа ыытыахха сөп этэ үбү-харчыны диэн. Ону мин олох сыыһа санааннан ааҕабын. Биһиги культурабытын хайаан да өйүөхтээхпит. Оннооҕор сэрии бириэмэтигэр биһиги куораппытыгар кинотеатрда тутуллан үлэ киирэллэр этэ. Хайдахтаах курдук ыарахан кэмҥэ 42 сылга центральный кинотеатр тутуллан үлэ киирбит. Ону биһиги хайдах да умнар кыахпыт суох, бырааппыт да суох. Биһиги олен культурабытын өйүөхтээхпит. Ону президеммит эмиэ бэккэ өйүүр буолар. Ити төһө даҕаны билигин ити эппитин курдук ити анал байыаннай операция бара турбутун иһин, төһө даҕаны үп-харчы тиийбэтэҕин иһин, культураҕа, культура өйөбүлүгэр үп-харчы бара турар. Улахан баараҕай ити Москванан, Санкт-Петербургунан, Владивостогунан объектартан хаалаан бу кыра нэһилиэктэргэ тиийэ. Ол курдук ити аллара бэстээхэ тутуллубут киин кини культура дьиэтэ буотах. Ити биһи культура дьиэтэ диэн били былыргылыы ханыыбыт. Дьиҥэ баар ити бээтин да аата сытар. Центр культурного развития. Это культура хайдыытын киинэ диэн. Эп онно бэртээхэй үчүгэй хаҥа условиялар бары тэрилиннилэр. Иһигэр кинотеатр да бар, концертный улахан театральнай заллаахтар, студиялар эчи били бэлэмнэнэр, үлэлиир эмиэ хосторо залларын оҥоһулунна. Үҥкүүһүттэргэ эмиэ анал заллар бааллар. Ону 3000 квадратный метр. Бэртээхэй үчүгэй дьиэ, ону үөрэрим диэн итиннэ улуу киһибит Советский Союз народнай артыыһа Баһылай Баһылаевич Местников аата иҥэрилиннэ. Ити эмиэ сүрдээх хуолталаах миэхэ бар. Уонна оттон кэнники сылларга ити киин үлэлээн, бу Мэҥэ Хаҥаласка да буоллун, атын да улуустарга буоллун эмиэ холобур буолуон наада. Мин санаабар биһи итирдик кииннэрэ төһө кыалларынан атын да улуустарбыт эмиэ тутан иһиэхтээхпит. Туон ити национальный проект баар буолан, итирдик объект биһиэхэ баар буолла. Олох эмиэ кистэлэҥ буотах. Билигин ути благоустройствотын үлэтэ иһитиэхтээх, онно ото бэйэтэ эмиэ кыһалҕалар бааллар, били иһирбит уоппут уута тугайын, ону улуус да киинэ, нэһилиэк да киинэ бары итини бэккэ өйдөөннөр үллэһэ дьаллар. Тутааччылары кытта ити үлэ барыта иһитэн эмиэ кыдьыкты да кэлэр сылларга аллара бэстээх онто биир хаамай тэбэр сүрэҕэ буолуо диэн эрэллээхпин. Онтон бэс күөл туһунан этэр буоллахха, элбэх аналлаах киинэ үлэҕэ Россия күнүгэр киирдэ. Ити эмиэ элбэҕи туоһулуур. Уонна оттон ити мин санаабар бу Россия историятыгар аҕыйах итирдик кулууп баара буолуо. Итирдик киин. Тоҕо диэтэххинэ ити киин биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин анал хорудаҕынан тутуллубут киин. Бары бэккэ өйдүүбүт, атырдьах ыйын сэттис күнүгэр хүбү биир сылга били үрдээх улахан күүстээх баһаардар турбут турар кэмнэригэр уот бэс күлгэ киирэн 34 дьиэ умайбыта. Мин ол күн дьону сэргэнин кытта ыныраа бэс күөлгэ баар этим. Ол кэннэ биһи онно этэн турабыт, бу биһи бэс күөлү урукку чөлүгэр эрэ түһэрбэккэ дөссө хайыннарыахпытын наада диэн. Юрий Петрович Трутневтыын биһиги президени кытта видеоконференц-связка таххарбытыгар мин этэн турабын, бу бэс күөлгэ билигин халгы үлэлиирбитигэр, халгы хайдарбытыгар оскуола наада, уонна үчүгэй культура, спорт киинэ наада диэн. Ону президеммит эмиэ өйөөн, сөптөөх хорудахтары биэрэн, ол кэннэ бу былырыын алтынньыга биһиги бэртээхэй үчүгэй хаҥа оскуоланы үлэҕэ киллэрдибит, билигин 146 оҕо үчүгэй баҕайытык үөрэнэ сылдьаллар. Онтон бу Россия күнүгэр ити элбэх хайысхалаах киин эмиэ киирбитэ киһини үөрдэр. Итиннэ билигин ол соҕотох культура эрэ дьиэтэ буолбакка, спортивнай киин, библиотека, музей, нэһилиэк дьаһалтата, бу Россия почтатын филиала бары киирэннэр үчүгэй бат күлүү олороллор. Ол иһин кыдьыкты ити бэс күөлгэ билигин дьакыйты олох нэһилиэк олох сүрэҕэ баар буолла диэххин баарым. Ол иһин дьон сэргэ үрдээн үөрбүттэр этэ, үрдээн президеҥҥэ махтаналлар, бу республика салалтатыгар махтаналлар. Кыдьыкты билигин бэс күөл урукку хүбү биир сыллаа курдук буотах, олох атын билигин таһымҥа таххан дьэ билигин үлэлиир кыахтанным көрдөхпүнэ тыа хаһайыстыбатын хайдыр үчүгэй кыахтаах хайдыа да диэн эрэллээхпин. Ол иһин ити хайаан даҕаны биһиги тыабыт сиригэр культурабыт дьиэтин тутаммыт, культурабытын өрө тутаммыт хайыннаран иһиэхтээхпит. Дьонтон онтон хайдыбыт коллективтарбыт, онтон хайдыбыт оҕолорбут, дьоммут-сэргэбит тахсаннар бу Арктикатааҕы улахан эпоспыт киин үлэҕэ киирдэҕинэ дьонно бары хомулланнар, онно бэйэлэрин культураларын көрдөрөннөр, бэйэлэрин ситиһиилэрин көрдөрөннөр халгы өттүгэр ити киин Арктика киинин нөҥүө биһиги аан дойдуга тахсыахтаахпыт. Биһи ону өйдөхпүт өйдөх тустаахпыт. Биһиги хороҕор этэбит дьэ ити ыарахан баһыналаах киин тутулла турар, туохха нааданы иин диэбит курдук. Биһи культурабыт хайда турар. Биһиги культурабыт бу соҕотох кыракый регион курдук таһымнаах буолбакка, билигин Россия таһымыгар, аан дойду таһымыгар таҕыстыбыт. Ону киэҥ туттаммыт дьэ, били киһиргээри гыннахпытына киһиргиэбит дии. Хуруйаары гыннахпытына хуруйабыт, көрдөрө гыннахпытына көрдөрөбүт, дьобу да иһитиилээхпит диэн. Билигин бу үөҕэ хайаан даҕаны бэйэҥ кииннээх буоллаххына, бэйэҥ көрдөрөр сирдээх буоллаххына, ону аты сиртэн кэлэннэр улахан артыыстар били бэйэлэрин ситиһиилэрин көрдөрөллөрө. Биһи бэйэбит артыыстарбыт ону куруук тахсаннар эмиэ үлэлииллэрэ. Урдук киин хайаан да наада. Онтугата суох билигин кыдьыта аан дойду таһымыгар тахсар кыахпыт суох. Онтон биһиги аан дойдуга тахсыбаппыт, бу бэйэбит бэйэбитигэр олоробут диир буоллахпытына, оччоҕо соҕотох киин эрэ буолбакка, ити үрдүк музыка оскуолата эттибит дии. Тоҕо ону биһи үлэ туттарабытый? Билигин хомойуох иһин итибитэрбит оҕолорбут улахан өттө барыта ити Россиянан, аан дойдунан барыта бараннар онну үлэлии сылдьаллар дии. Онтон ыйыталастахха тоҕо манна кинилэргэ үлэлиир условияларыгар сөптөөх, үрдүк кылаастаах филармония зала суох. Ол иһин биһи туттахпытына, биһи бэйэбит манна эдэр ыччаппытын хаалларан, манна үллэтэн, манна бэйэлэрин аатыраннар, аан дойду кыдьыкты бу саха сиригэр дьон, дьон кэлэннэр ити биһи киммитигэр үлэлиир да баҕалаах буолуохтаахтар, бэйэлэрин айымньыларын да көрдөрөр баҕалаах буолуохтаахтар. Уон этинэн нөҥүө бу саха омук культурата эмиэ аан дойдуга бэйэтин эмиэ көрдөрүөхтээх. Айсен Сергеевич, бу ыам ыйыгар соторутааҕыта аан дойду таһымнаах креативнай индустрия форума буолан ааста. Бу форумҥа дойдубут тоҕус региона тас алта дойду уопсайа үс тыһыынчаттан тахса киһи кэлэн кыттыыны ылла. Уопсайа 1 миллиард сууммаҕа сөбүлэҥ түһэрилиннэ диэн буолла. Бу маннык форум ис иһин кэпсээрэ. Хайдах хайдах аастай уонна хайдах буолуохтаах диэн аатыгыный? Бастаан туран этиэх баран бу биһиги форуму потах. Бу хака эрэ ыыппыт форума диэн сорохтор этэ Михаила диэн үп хаччы бараабыттар үһү матайдаабыттар үһү диэн урдук потах. Бу форуму Уһук Илин хайдыытын Арктика хайдыытын министерствота сыл аайы ыытар форума. Үһүс төгүлүн ыытар, иккис төгүлүн аан дойдутааҕы таһымнаах ыытар. Уонна бу Саха сиригэр быйыл биһитини кытта договордаһан ыытта. Ити биһиэхэ эмиэ улахан эппиэтинэс, улахан чиэс. Биир өттүттэн, иккис өттүттэн эттэххэ, сүрдээх итиһилээхтик ааста. Урукку өттүнээҕи били форумнардар быдаҥ ордуктук ааста диэн киһи барыта этэр. Ити эппитин курдук сэттэ тыһыынча киһи хорохто элбэх киһи манна кэлэн кытынна олох бэйэтэ хорохтор били онлайн интернет нөҥүө холбооннор кытыннылар. 39 регион, алта дойду дьонноро кэлэннэр эмиэ манна үлэлэстилэр. Элбэх сөбүлэҥ баттанна. Бу Саха эрэ буолбакка, бу Уһук Илиҥҥэ баар регионнар бары элбэх договор баттастылар. Ити көрдөрөр бу биһиги кыдьыктыы Россия үрдүнэн бу креативнай экономика сайдыытыгар бу Сахабыт сирэ биир бастыҥ. Ону эмиэ өйдүөхпүтүн наада. Эмиэ мин ытааҕа хоруо хомойобун биһи бэйэбитин этэ оччо хинэнэбит туу, оччо били үөхсэ сатыыбыт туу, дьэ бу хуоҕу баар дииллэр, ханна баар креативнай экономикабыт, ханна баар ситиһиибит диэн. Россия барыта билинэр, Россия барыта көрөр биһи дьоммут дьэ бэйэлэрин онно таах кэлтэйэ куолулар. Өптө. Дьиҥэ оту хоҕотох киинэни көрүөххэ. Биһи киинэ устарбытынан билигин ахсаанынан Россия иккис миэстэҕэ таҕыстыбыт. Бу былырыыҥҥы сылынан аахтахха биһи Санкт-Петербургу куотаммыт, ити дьиҥнээх художественный полнометражный кинилэр уһуларбытынан иккис миэстэҕэ таҕыстыбыт Россия. Москвата, конечно, хаалсыба бара. Улахан студиялар бар Москва бааллар. Былырыын биһиги кинилэрбит прокакка бастакы төгүл 105 миллион хоккобай, 106 миллион хоккобай сбор хомуйдулар. Үчүгэй элбэх ыыппыра. Ол гынан этиэххин баарым бу быйыл 5 ый устата биһиги кинилэрбит уже 160 миллион буолла. Хонубут хаччыта. Ол аата биһиги киинэбит көннөрү бу искусство эрэ курдук буолбакка, культура дьайыытын көрдөрүүтүн курдук буолбакка, билигин уже экономика буолан эрэр. Биһиги ыалбыт тугуй? Биһиги ити креативнай экономикаҕа киирэрбит ыалбыт сорукпут тугуй? Биһиги оҕото ити культура игин иһитиилэрин көрдөрбөкөбүт. Онон биһиги дьоммут хачыланыахтаахтар. Биһиги дьоммут тэрилтэлэрбит итинэ үп-харчы оҥостуохтаахтар. Биһиги экономикабыт халгыы хайдыахтаах, дьон элбэх хамнастаныахтаах, нолуок киириэхтээх. Элбэх аан дойдуга билигин дойду креативнай экономиканы хайыннараннар үлэлии олороллор. Уонна олортон элбэх үп-харчы киирэн, кыйыты билигин ол куруук культура государствоттан хаччыны умнулаһа дьыбакка бэйэтэ хайдан, бэйэтэ дөссө элбэх налогу төлүүр халаа курдук буолан эрэр. Оһуоба ити креативнай экономика өттүгэр. Онну биһи эмиэ сөпкө өйдүөхтээхпит. Ол иһин хайаан даҕаны биһи ити экономиканы халгыы хайынарыахпыт креативнай өттүн. Биһи олох көрүөн биһи олох хаамай хөптөөх уолна баран иһэбит. Биһи хайдыы да өттүнэн көрдөххө, дьоммут элбэх киһини үлэлииринэн, дьоммут дьоҕурдарынан, дьоммут хитиһиилэринэн көрдөхпүтүнэ, биһиги кыдьыктыы бу Россия иһигэр бастыҥ регион буоламмыт, аан дойду таһымыгар билигин тахсаммыт, дьэ бу кыйты Азия өттүгэр буоллун, Африка өттүгэр буоллун, бэйэбит хитиилэрбитин көрдөрөммүт, оҕото бу Саха эрэн эрэ буолбакка, Россияны онно тиийэммит көрдөрүөхтээхпит. Онно кыах баар, уонна баҕа да баар, онно биһи үлэлиэхпит диэн олох эрэллээхпин. Онно сүтэн хаамай-хаамай хүрүнэ биһиэхэ дьон баар. Талааннаах, дьоҕурдаах эдэр ыччат. Ол иһин биһиги дьэти тутуулары оҥоробут, ити кинопавильону иһин биир хайаан да тутуохпут сорох Госдума депутаттара ити төһө да критикэлээбиттэрин иһин. Ити улахан өйтөн буотах. Кинилэр санааларыгар ол билиҥҥи үйэҕэ ханна эрэ харайга олорон улахан киинэни устан дьэ аатырыахха сөп диэн сөп. Биирдэ баар удух оҥоруохха сөп. Постоянно сылтан сыл аайы удух оҥорор кыах суох. Хайаан да индустрия курдук онно павильоннаах, барыта тэрээһиннээх, үчүгэй тэрилтэлэрдээх, үчүгэй специалистэрдээх, үчүгэй техникалаах эрэ буоллаххына билигин аан дойду таһымар таххаҥҥын онно экономика оҥорор кыахтааххын. Ол иһин онно хайаан да оҥоруохпут биһиги. Вот, уонна итиһиилэр кэлиэхтэрэ, улахан кыайыылар кэлэн иһиэхтэрэ. Уонна биһиги сахабыз ити креативнай индустриялара даҕаны, культурабыт даҕаны онтон барыта хайдан иһиэхтэрэ диэн эрэллээхпин мин. Тэрээһинэ тустарынан этэрэ буоллахха Айсен Сергеевич бу бэс ыйыгар кырдьык олус элбэх тэрээһин ыытыллар. Ол таһынан холобура бу атын регионнары кытта сибээстээх тэрээһиннэр диир буоллахпытына, бу татаардар кэлэн улахан Сабантуй ыыттылар. Онтон аан дойдутааҕы таһымы этэр буоллахпытына, бу казахтар Астана күнүн ыытыахтаахтар. Бу маннык ыарахан кэмнэргэ тоҕо маннык тэрээһиннэр ыытыллалларый диэн олус элбэх киһи интириэһиргиир, оттон ыйытар даҕаны, ону эн туох диэн хоруйдуон этэй? Итиннэ хоруй олох боростуой. Биһиги Сахабыт сирэ таһыма үрдээн, биһиги культурабыт таһыма үрдээн, биһиги экономикабыт таһыма үрдээн, билигин дьон бэйэтэ манна кэлэн саха сиригэр бэйэтин көрдөрүөн баҕарар. Бэйэтэ ситиһиилэрин көрдөрөн, бэйэтэ биһитини кытта биһиттэн үөрэнэн, биһитини кытта алтыһан, биһиттэн тугу эрэ ылан, бэйэлэрэ эмиэ тугу эрэ биэрэннэр биир буолуохтарын баҕараллар. Ол иһин ити Татарстан Раиһа Рустам Миниханов миэхэ үс сыл аататын турар. Биһиги бу кыдьыкты бырааттыы омуктар дөссө чугаһыахпытын наада. Биһиги бу хылаайы Россия улахан татаар элбэх иригэр регионугар хайаан да федеральный сабантуу диэммит Россия регионнартан татаар омугу мунньаммыт, бэйэбит ситиһиилэрбитин көрдөрөбүт, дьоммутун холбуубут диэн. Онтон эһиэхэ Сергеевич бу татаар омук наһаа элбэҕэ суох. Уопсай ахсааннаахтахпытына, ол гынан баран эһиги культураҕыт биһиги чугас, биһиги бырааттыы омуктар буолабыт, ол иһин биһиги бэйэбит сабан туйбутун эһиэхэ аҕалан көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт диэн эппитэ. Ону биһиги өйөөбүппүт. Билигин бэйэлэрин үптэринэн хаччаларынан хас да сүүс киһи манна кэлэр. Отуттан тахса регионтан эмиэ татаар омук били диаспора дьонноро кэлэллэр. Уонна барыта киирик түмүллэн, үчүгэй баа бэртээхэй үчүгэй концерт көрдөрдүлэр. Операны көрдөрдүлэр, тон артыыстарын ситиһиилэрин. Биһи да көрдөхпүт ото Сабантуй диэн хайда бырааһынньык буоларын, күрэхтэрин көрдөрдүлэр. Ити механабар биһи уонна Татарстан ыккардыгар дьиҥнээхтии, били бырааттыы сыһыан үөскэтэргэ сүрдээх улахан туһалаах ити Сабантуй буолан ааста. Онтон Астана күннэрэ этэр буоллахына, ити мин Казахстан президенэ Токаевтыын иккитэ көрүспүтүм. Ону хайаан даҕаны бу биһиги культура эмиэ бырааттыы омуктар буолары быһыытынан культурабытынан бэйэ-бэйэбитигэр эмиэ көрдөрөммүт, ситиһиилэрбитин билсиһиннэриэ этибит диэн буолта. Ол кэннэ Саха сирэ Астанаҕа уонна Алматаҕа күннэрэ, культуратын күннэрэ сүрдээх ситиһиилээхтик, үрдүк таһымнаахтык ааспыттара. Казахстан президент эппитин кэннэ правительствота даҕаны, ити Астана, Алмата салайааччылара даҕаны бэйэлэрэ өйөөннөр, бэйэлэрэ эмиэ көмөлөһөннөр үрдүк таһымҥа кыдьыкта элбэх киһилээх, улахан үчүгэй прессаны ылаан, дьон биһирэбилин ылаан күннэрбит ааспыттара, культурабыт күннэрэ. Ол кэннэ дьэ билигин Астаналар бэйэлэрэ эмиэ манна кэлэммит хайаан даҕаны биһиги культуралаах дьоннорбут, биһиги итиилэрдээх дьоннорбут, онтукабытын эмиэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт диэн эти бэйэлэрэ эмиэ бэйэлэр барытын үбүлээннэр, кэлэннэр, ыһыахпыт иннинэ манна спектакльдэрин да көрдөрүөхтээхтэр, улахан гала-концерт оҥоруохтаахтар. Онон онтон ити Астана киин куораттарын халайааччыта хайаан даҕаны бу мин Эһиги ыһыаххытын көрүөхпүн баҕарабын диэн эмиэ бэйэтэ тылламмыт. Ол иһин билигин ити Казахстан Россияҕа посолун кытта эмиэ улахан делегация буоланнар, онно оҕото культура үлэһиттэрэ буолбакка улахан ити бизнес, финансовай эйгэ, креативный эйгэ дьоннордоох эмиэ улахан делегация кэлэннэр, манна биһитини кытта эмиэ үлэлэһиэхтээхтэр, элбэх көрсүһүү булуохтаах, конференция ыытыахтаахпыт. Ити эмиэ мин сүрдээх бу биһиги Сахабыт сирэ аан дойдуга биллэригэр, биһиги тэрилтэлэрбит аан дойду таһымыгар тахсалларыгар, аан дойду рыногар тахсалларыгар, биһиги атын дойдулар хайдах үлэлии олороллорун эмиэ билсэрбитигэр, онтон биһиги үчүгэйгэ үөрэнэммит, бэйэбитигэр эмиэ иҥэринэммит, дөссөрө хайдарбытыгар мэн санаабар үчүгэй олох эмиэ тэрээһин буолаары турар. Ону түм махтаныахпын өрөһөп Казахстан президеныгар, Казахстан хаалтатыгар ити кыдьыкты бу хаха хэрен эмиэ үчүгэйдик чугас ылынаннар, итирдик үчүгэй бэртээхэй улахан мероприятияны бу биһи улуканнаах бырааһынньыкпытыгар Туймаадабыт ыһыаҕын иннинэ бу куораппытыгар ыыталларыттан. Анал байыаннай дьайыыга киириэххэ, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын бу кэнники олох улахан эппиэтинэстээх дуоһунастарга анаатын, ону таһынан бу ыччат министрин эбээһинэһин толоро сылдьыбыт дойдубут геройа Юргин дойду үөрэх министерствотыгар үлэлии барда. Ити хайысхаҕа үлэ салгыы хайдах ыытыллыахтааҕый уонна туох былааннар баалларый? Биир күннээҕи ол быһаарылар буотахтар. Биһиги хайаан даҕаны ити үлэни салгыахпыт. Бу билигин дойдубутугар хэрилэһэ дьар уолаттарбытын биһи өйүөхтээхпит, үөрэтиэхтээхпит, үлэлэригэр көмөлөһүөхтээхпит. Ону таһынан хаамай чууллартан чуулларын буламмыт, хыымайдааммыт, бэлэмнээммит биһи республикабытын халайыахтаахтар, улуустарбытын халайыахтаахтар, улахан тэрилтэлэрбитин халайыахтаахтар. Ким халайыахтаах кинилэр ботох буоллаҕына. Мин олох итинэ бэйэм элбэхтик ити уолаттары кыттан эһиригэ да көрсүбүт буоламмын, манна күн аайы чоһуруйсабыт, кэпсэтэбит, дьиҥнээх ити эһири хайдах буола турарын бэккэ билэбин. Ити уолаттар дьиҥ чахчы бу дойдуга бэриниилээх буолар диэн тугун, өстөөх кытта киирсэр диэн тугун, бу күн аайы бэйэлэрин олохторун олох толук уран тураннар дойдубут туһугар хэрилэһэ дьоммутун хайаан даҕаны биһиги өрө таһаарыахтаахпыт. Россия президена киллэрбит программата «Время героев» кэлин биһиги батыһаммыт регионнарга бile анал итилигэ программалар бары баар буолаллар. Биһиэхэ Якутия земля героев диэн. Онно 25 киһи, 25 бастакы киһи талылынна. 500-тан тахса хайбыланы киирбитэ. Онтон уһун конкурс буолан ааспыт. Ол конкурсу дөссө биһиги бэйэбит ыппатахпыт. Ити Москватааҕы президент академията ыыппыта. Ол түмүгэр хааман үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрбүт, хаамай бэлэмнээх уонна ис-иһиттэн били психология да өттүттэн хайа баҕарар өттүттэн итиннэ дьоҕурдаах дьоннору таланнар 25 киһибит бу үөрэхтэрин саҕалаатылар. Мин бэйэм лекциягын аахтым. Биһиги правительство членнэрэ эмиэтинэ бары бэйэлэрэ кыттыһыахтара ити үлэҕэ, правительство членнэрэ буолбакка депутаттартан көрдөспүтүм бары үлэлэһин диэн улахан тэрилтэ салайааччыларын, общественнай үлэһиттэригин барыларын биһиитинэ хайаан да кытыннарыахпытын наада. Биһи уолаттарбытын үчүгдүк бэлэмнээн, хайаан да кадровый резервкэ киллэрэн, ону таһынан уже дуоһунастарга анаталаан ити үлэлиэхтэрэ. Ото сөпкө этэҕит, кэнники бириэмэҕэ биһиэхэ министрдэр да баар буолаллар. Ити анал байыаннай операцияттан сылдьан кэлбит министр холбуйааччылара бааллар, улахан госучреждениялар халайааччылара баар буолаллар, дөссө элбии туруохтара. Кыстыкпыт этэҥҥэ ааста, тыа хаһаайыстыбатыгар сааскы ыһыы бүтэн эрэр, билигин сотору окко киирээри дьон бэлэмнэнэ сылдьар. Быйылгы кыстыкка бэлэмнэнии туох уратылаах буолуоҕай уонна тыа хаһаайыстыбатыгар уонна олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар салааларга турбут соруктар ханныктары ыраах улуустарга таһаҕаһы, оттугу тиэрдии быйылгы былаана хайдах баран иһэрий? Биһиэхэ ити сыл аайы ото кэлэр үлэ. Ол иһин биһи итиннэ оттон бэлэммит куһаҕана суох. Бу ааспыт кыстык этэр буоллахха, тыа хаһаайыстыба кыстыкпыт этэҥҥэ ааста. Ончу олох үчүгэйдик ааста диир кыахпыт суох. Ол туора улахан ыарахаттар көрүстүбүт. Сүөһү өлүүтэ элбэх, иин диир эмиэ кыахпыт суох. Вот кэминэн үчүгэйдик аастыбыт. Тоҕо диэтэххинэ, былырыын били төһө даҕаны онтон ыарахаттар үөскээбиттэрин иһин биһиги ити оттооһун иһин үлэтин барытын кэмигэр хөпкө ыытаммыт, хөпкө дьон барыта турунан куһаҕаны ааспыта. Ол түмүгэр ити кысыппытын дөссүтүгэр этэн былырыҥҥы хайан бэрт ыарахаттардаах этэ, ону барытын сөпкө өйдөөммүт, үллээммит туораатыбыт. Оттон коммунальнай хаһаайыстыбаны этэр буоллаххына, биһиги былырыыҥҥыны кэтэтэннэтэхпитинэ, бу бу ааспыт кыстыкпыт 18% авария ахсаана аҕыйаата. Улахан авария тахсыбата. Ити онтон хаҥа дьыл бириэмэтигэр Эдьигээҥҥэ Үөскүү сылдьыбыттара проблемалар, ону эмиэ дьоммут сөпкө бары үлэлээннэр, олох бары систиэмэ барыта холбоһон, ити Ньурбаттан, куораттан дьон-сэргэ тиийэн, материал тиийэн, отон улахан авария тахсыбакка этэҥҥэ туоратахпыт дии. Билигин бу завоз үлэтэ хаҕаланна, өрүстэринэн бартан навигация арыллан, билигин куһаҕан уох баран иһэр. Биһиги былааммытынан туох баар тиийиэхтээх тааҕыс тиийэн олоробут. Уратытынан буолар ити коммунальнай хаһаайыстыба ньиэрхил хорук турар. Бу бэйэҕит ороскуотуккутун ис искитигэр эмиэ көрөҥҥүт кыччатын диэн. Ону ити коммунальнай хаһаайыстыбалар минэн хайгыахпын баарабын, итини эмиэ сөпкө өйдөөннөр, ол куруук кыжыты ороскуоттарын улаатыннарар туһунан буолбакка, быйылгаттан хаҕалаан ороскуоттарын хайдах кыччатар туһунан үлэ ыытаннар, бу завоз систематын уларытан эрэллэр. Ол курдук быйыл хаас ити Верхоянскайга игин элбэх уонан тыһыынча тонна чоҕу хиринэ иттилэр. Урукку сылларга били биһи хайаан да өрүһүнэн идьэр этибит, онтугабыт тиийэр дылы ол чохпут хас түбүк уже ыараан, ол барыта хыынатыгар киирэн, бүтэгэр ол бюджет расходугар миллиардынан хокуой эбии тахсар этэ. Билигин ити хиринэн уже хуол бар буолар кыаҕа көһүннэ. Уонун тыһыынча тонна тиийдик барда. Кэлэр сылларга биһиги ити завоһу барытын уопсайынан хиринэ илдьэр буоллахпытына, эмиэ транспортнай расходпутугар хас да бүк уже биһиги барыгара кыахтаахпыт. Халгы итиликүөлэр барыахтара. Кээмэйин аҕайаппаккабыт биһиги дьэ транспортнай өттүгэр көрдөхпүнэ элбэҕи онно билигин сүтэр олоробут. Онтугубутун үчүгэйдик үллэстэхпит итинэ ороскуоппутун кыччаттахпытына дьэ кыдьыктыы кэлэр сылларга ити коммунальный ороскуоппутун кыччыр кыахтаах. Уонна ханта хайа баара өттүгэр биһи итинэ үллэһэ олоробут, контрол барыта баар. Соторутааҕыта мин ити дойду президенин мунньаҕар кыттыбытым. Онно президеммит эмиэ этэн турар, бу хотугу завоз хайаан даҕаны правительство контролугар баар буолуохтаах диэн. Уонна бу вопроска мин сотору кэминэн төннөммүн, хайдах бара турарын бэрэбиэркэлиэм диэн. Ити аты били федеральнай министерстволар бу регионнарга, чопчу бу Саха сиригэр көмөҕүтүн хайаан даҕаны кэмигэр тиэрдэҥҥит, туох эмит ыарахаттар эгэн баар буолуохтан эмиэ көмөлөһө турун диэн. Уонна этим хайгыан этиэм этэ федеральный киини биһиги били эмиэ этиилэрбитин элбэх ылга этиллибит этиилэрбитин истэн президеммит өйөөн эмиэ сөптөөх рудаҕа биэрэн ити хотугу завоз туһунан сокуон былырыын ылыллыбыта быйылгаттан үлэҕэ киирдэ аҕыйах да буолар быйыл 10 миллиард хоккуобай бюджетный кредит хотугу регионнарга көрүллэр диэн буолта онтон билиҥҥи тырааһынан аҥаара диэххэ сөп. 5 миллиардка чуут тиийбэт үбэ-харчыта бу биһиги республикаҕа бэрилиннэ. Билиҥҥи кэмҥэ ити көрөр билэрбит курдук ити кредит сыаната сүрдээх ыарахан, 25 30 процеҥҥа тиийэ. Онтон ити бюджетнай кредиттэр быдан чэпчэкилэр. Ол иһин биһиги республикабыт бюджетыгар эмиэ түһүрдээхтик көмөлөстө диэххэ сөп. Уонна бу хотугу завозпутун кэмигэр оҥорбутугар эмиэ күүс-көмө буолла. Сайыммыт олус кылгас, сайыҥҥы былдьаһыктаах күннэргэ оттон тутуу, өрөмүөн, суол оҥоруу үлэтэ хайдах ыытыллыаҕай? Барыта былаан быһыытынан биһиги республикабыт бу хаҥа национальнай проектарга да буоллун, бэйэбит программаларбытынан да буоллун тутуохтаах объектэрбит элбэхтэр, өрөмүөннэниэхтээх объектэрбит элбэхтэр. Оскуолалар, балыыһалар, детсадтар, спорт объектара республиканы барытынан тутулла тураллар. Итиннэ туох даҕаны мин көрдөхпүнэ биһиги бу республикабыт олох били кэмигэр сөптөөх үлэни ыытаммыт, сөптөөх хайысханы ыламмыт, федеральнай киинтэн да киирэр үппү-харчыбыт элбэх, бэйэбит даҕаны аҕыйаҕа суох үбү-харчыны көрөбүт. Ол түмүгэр ити үлэ бара, бара тураллар. Билигин да ыалбыт сорукпут диэн ити бэдэрээччиктэрбит, конкурска кыайбыт бэдэрээччиктэрбит ханнык даҕаны эбийиэккэ үлэлэрин тохпокколор, кэмигэр ити объектар улахан дьоҥҥо сэргээн наадалаах объектар үлэҕэ киириэхтээхтэр. Хуол өттүгэр эмиэ киирдик. Хуолбут барыта тутулла турар. Ити Амма хуола буоллун, быйыл 15 километр курдук асфальтаныахтаах. Бу умнас суола буоллун, федеральнай хуолларбытыгар төһө да эмиэ үбүлээн кыччаабытын иһин биир үлэлэр барыахтаах туран эмиэ хонтуруоллаһыахтаахпыт. Ол иһин кэмигэр барыта барыахтаах уонна хаачыстыбалаахтык барыахтаах. Вот ити бу Дьокуускай куораттан саҕалаан, ити улахан федеральнай холлорбутугар тиийэ. Ол итинэ бары биллиэхтээхпит. Мин махтаным этэ бүттүүн Россия Народнай фронугар, эмиэ биһиэхэ үрдээн үчүгүйдүк көмөлөһөллөр. Республикабыт прокуратурата бу кэнники сылларга эмиэ наһаа үчүгүйдүк көмөлөһөр ити нацпроектары олоххо киирэллэригэр бардын көрөн, итэҕэстэри кэмигэр булан, сөпкө миэхэ тиэрдэн, ону биһи эмиэ правительствоҕа хорудахтааммыт кэмигэр сөптөөх быһаарылланнар бу биһи республикабыт төһө даҕаны билигин бу дойдуга ыарахан кэм буолтун иһин үчүгэй үбүлээһини ыла турар федеральнай киинтэн уонна онон үчүгэйдик туһанан үчүгэй дьоҥҥо эргэ анаадылаах объектар тутулла тураллар. Айсен Сергеевич, бу ыаллыы сытар регионнарбытыгар олус кураан дьыл туран, оттон олох күүстээх баһаардар буола туралларын бу сонуннартан көрөбүт, истэбит. Оттон биһиги бэйэбит хайдах бэлэмнэннибитий? Дьэ баһаардар этэр буолуох этэн аһардым биһиги президеммыт бу былырыын манна Дьокуускайга сылдьан баран сөптөөх хорудахтары биэрэн биһиги үбүлээһиммит улаатта. Онно биһи эмиэ үчүгэйдик отун техника да ылынна, эбии авиаотделениелар аһыллар буоллулар, сорохторо быйылгаттан аһыллан эрэллэр. Дьон сэргэ үлэ эбии киирдилэр. Быйылгы сылга үлэһин бэлэмнээхпит диэхпит этэ. Ол гынан баран ити Забайкалье эмиэ уже үбүлээһин эмиэ улааппыта. Ол гынан баран көрөбүт, сүрдээх кураан буолан, улахан тыал түһэн, дьон-сэргэ уоттан сэрэҕэ суоҕут биир хаамай сүрүн биричиинэ сытар, онно элбэх уот үөскээн, билигин олох тохтообокко ити ыам ыйыттан саҕаланан баран баһаарда бара тураллар. Ону биһиттэн хомоторо диэн тугуй? Билигин ити Забайкалье буола турар баһаардары ити нэһилиэктэр, куораттар тастарыгар оҥорор сылдьаллар, Россияттан барыттан күүс көмө кэлэннэр. Онтон ити Забайкалье ити хоту өттө диэххэ. Бу биһиэхэ ыстан да границалар өттө. Онно үөскээбит баһаардар улам-улам биһи диэки киириэхтэрин сөп. Хаамай онто биир улахан кутталым онто көрөбүн. Ити диэки химиир өттө биһиги хилбиһээтэбит, өлүөхмэбит дейин. Ол иһин ол диэки эмиэ отон быйыл кураан биһиэхэ Дьиҥэр республикабытыгар да кураан этэ. Биһиги бу ыам ыйыгар хаалынтыгар элбэх баһаары туттубут. Ол курдук ити Верхоянскайга, Елена Бытантайга, Муомаҕа элбэх баһаар тураһартылар. Тоһуба Верхоянскайга. Хомойуох иһин барыта дьон дьайыыта. Ити өттөөһүнү ыытан баран сатаан тугаларын үчүгэйдик туппакка, көрбөккө, ол дэлби салгыы баран ойуурдарга киирэн улахан баһаардар үөскүү ырытылар. Билигин да Верхоянскайга үөскүү турар баһаардар ити ол хаас умайбыт сирдэр хаттаан умайан кэлэ тураллар. Торфа үөскээбит баһаардар. Ол иһин дөссө түгэл биһи хайаан даҕаны ити ойуурга сылдьар буоллахпытына олох бу оһо билиҥҥи кэмҥэ сэрэхтээх буолуохтаахпыт. Элбэх баһаар дьон ол улахан уот оттооһунтан да буотах табаахтаан бараннар ол хаалбытын бырахпыттарыттан онтон умайан тахсааһыннар бааллар. Ардаҕы аҕалар сөмөлүөттэрбит абыраатылар. Ол кистэлэҥ буота бу эрдэ аҕаламмыт, эрдэ үлэтэммит, ыам ыйын ортотуттан үлэлээннэр ити элбэх сиргэ кураан буолаары кыммыта диэбиттэригэр онно как раз ардахта кэлэннэр билигин ити илин эҥээргэ да буоллун, бу киин да улуустарга буоллун от үүнээһинэ куһаҕана суох. Кэнники да ыйдарга көрөммүт, наадалаах ыйдарга эмиэ кини ардаҕы кыаллар буоллаҕына ыҥыттараммыт, оттон бу ойуур эрэ баһаарын оҥорорго буолбакка, оһуобут тыа хаһаайыстыбатыгар туһалаах эбит. Ону ити кыдьыкта бу түөрт сыл ыытылла турар, төрдүс сылын ыытылла турар эксперимеммит бэйэтин куһаҕаны көрдөрө турар. Ол иһин тиэбит эмиэ күүскэ туһаныахпыт диэн эрэллээхпит. Уопсайынан бу баһаары кытта, ойуур баһаарын кытта киирсии барыбыт дьыалата. Ити нэһилиэк улуус, республика таһымыгар барытыгар федеральнай манна баар тэрилтэлэрбит таһымнарыгар эмиэ бары биир курдук үлэлии олоробут. Штаб үчүгэйдик үлэлиир. Дмитрий Садовников биирдэ баһарынан оттон эмиэ анал мунньахтары ыыталлар. Ол иһин чэ бу улаханнык эппэппин буолан баран быйыл иһин пока бу билиҥҥи көрдөрүүнү көрдөхпүтүнэ урукку сыллардааҕар чэ номнуо хос үчүгэйдик эбит. Дьэ, уһун кыһыммыт кэнниттэн күүтүүлээх сайыммыт тиийэн кэллэ. Оттон сайыны айхаллыы билигин сиргэ, дойдуга барытыгар ыһыахтар ыһыллаллар. Ол курдук оттон республикаҕа биир улахан суолталаах ыһыахтарынан бу Сунтаарга буолаары турар, Нерюнгригэ олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар, биллэн туран Туймаадабыт ыһыаҕа. Ону таһынан бу улахан тэрээһиннэртэн сайын Тааттаҕа Манчаары оонньуута ыытыллыахтаах. Тэрээһин үлэтэ хайдах бара турарый? Биһиги кэнники сылларга ити улахан тэрээһиннэрбитин барытын былааннаан, графиктаан, ханнык тутуулар оҥоһуллуохтаахтарый, туох үбүлээһин буолуохтааҕый диэн чэ 21 сылтан иһин хаҕалаан диэххэ барытын үчүгэй бэрэдэктээн, графиктаан, анал комиссиялары тэрийэммит, билигин быдан боростуой буолла. Бастакы ыларга дьэ һуу-һаа да 18-ка, 19-ка аҕыйах хонук хаалтан кэннэ дьэ бу бүтэҕэс эбит, ол тутуллубатах эбит, бу оҥоһуллубатах эбит диэн буолар этэ. Билигин кырдьыкты олох олох барыта лаппаччы, барыта биллэр, эрдэттэн оҥоһуллар. Үбүлээһин бу билиҥҥи кэмҥэ төһө да ыарахан буолтун иһин эрдэттэн былааннаммыт буолан эмиэ үлэлэр ыытыллар буоланнар эмиэ дьон сэргэ барытын өйдүүр, барыта кэмигэр оҥоһуллан иһэр. Манчаары оонньуутун бэлэмнэниһин көрдөхпүнэ куһаҕана суох. Улахан объектары бары тутуллан үлэҕэ киирэр буоллулар. Хамаандалар иһин бары эмиэ тэринэллэр. Элбэх отборочнай куоталаһыы ааста. Тааттаҕа ол спорт объектар ураты дөссө өтө улахан оскуола тутулунна, балыыһа тутулунна, хуоллары-истэрэ оҥоһулунна Ытык Күөлгэ. Мин санаабар ити Таатта улууһугар бу кэлэр ааспыт уону сылларга оҥоһуллубатах үлэ баҕайы хылыыһыра барда. Онно мин түөрэрим диэн дьон сэргэми бэйэтэ кыттыһан, олох турунан, биир санааны үллии сылдьаллар. Билигин оттон онно куттанар диэххэ сөп вопросу буолар ити федеральный буолбут туруга улахан ардахтар ийэн буоллахтарына мөлтүөн сөп, онно эмиэ оттон дорожниктар бары анал хордахалан олороллор. Мин санаабар төһө кылынан үллээннэр, хайдах да айылҕа оттон ардах аҕаллын аҕалбатын ити хуулбут үчүгэйдик үллиэхтээх. Вот, ол иһин мин этэбин өссө Манчаары оонньуутугар бэлэмнэрэһэн куһаҕана суох ыналыыбын. Оттон ыһыахтарбытын туһунан эппэппин даҕаны, ыһыахтарбыт бу Туймаада ыһыаҕа буоллун, ити быйыл онтон Сунтаарга ытыллыахтаах улуу киһибит Зверев 125 сылыгар аналлаах улахан ыһыах буоллун, Олоҥхобут ыһыаҕа Нерюнгрига быйыл ааһыахтаах. Барытыгар бэлэмнэнии олох барбыта эрдэттэн тутуулар бары оҥоһулланнар, кэмигэр барыта быһаарыллан, ыһыахпыт мин санаам бу кыдьыкты билигин бу Хахабыт сирэ олох ханнык баары ыһыаҕынан киэҥ туттуон сөп. Ол иһин онтон билигин дьон-сэргэ кэлэн кыдьыкты этэрин курдук ити кылгас сайыммытыгар онно үөрэн-көтөн, дуоһуйан, ити ыһыахтарга сылдьан, алгыс ылан, мин санаабар барыанара наада. Айсен Сергеевич, билигин алгыс түһэр кэмэ, баҕа санаа этиллэр кэмнэрэ, дьоҥҥор-сэргэҕэр тугу баҕар энди? Бу биһиги ыһыахтарбыт буолар кэмнэригэр кыдьыты бэртээхэй ытык күннэрбитигэр мин баҕарыам этэ бу этиллибит этиллэ турар алгыстар дьоҥҥо-сэргэҕэ барытыгар тиийдиннэр, Сахабыт сиригэр, Улуу Россиябытыгар дьолу-соргуну аҕаллын, хайыммыт үчүгэй, быйаҥ буоллун. Уонна онтон этиэм этэ хаамай-хаамай баҕам диэн бу этиллибит алгыстар биһиги туспутугар хэрилэһэ дьор уолаттарбытыгар анал байыаннай эпэрээссийэҕэ дьоруоттарбар тиийэн, күүстэригэр күүс эбэн, түргэнник кыайыылаах, хотуулаах, доруобай дойдуларыгар этэҥҥэ төннөллөрүгэр көмөлөстүн. Алгыс баһа сыаланнын, Айсен Сергеевич, биһиги ыйытыларбытыгар быыс булан эппиэттээбиккэр улаханнык махтанабыт. Эйиэхэ тон бэйэҕэр үлэҕэр ситиһиилэри, чэгиэн-чэбдик туругу махтал. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Биһиги каналбытын кытта бииргэ буолун. Көрсүөххэ диэри.